Меня халас лугар Николай Васильевич Петров атнан жабыл орто агропрофилированной школа төрүттемите сүйсылын белитете. Тыгынчы тогу сүйсүрбе бир сыллакка бастыкы чуталынан Афанасий Борисов ананан онтынла сүйсылын ордан үйрақ тұғата кердис кемнерге үйнен сайдан келлі. Оскола национальны концепция ол оран, оғыны сақалы тыңа етеге телегірен, республикаға түет авторская осколар истерген кирсен сети хиряқты көледер. Жабыл агрхай скалах орто осколада кемкерди лоритагар сөптібеген, аспы түет оғыны сылларгар үйрақ тұғата оғыны сақалы тыңа етер авторская программаларынан аймилақты көлелен келлі. Олақтары кіргіттары ара-аран ескі ұсқы ұғыян, отчатоғы көрені олығығар сатабыл арас көріңдерін еңер біттірі. Бұл қолыға нелуой кластан тоқсыз ақсыз қылағы бітерен. Ол кенеттен 35 сыл үлелебеп болықтың 33 сылын бұл ұс қолы бір үлелен. Ол кенетті үлелен бітен бірамын, өреппі тоғым қылағығыр сетті ғыл наставниктан. Бенте сыл бұл ұс қолым бұн қытта алтыс пұт-пұттан сүрдеғын астына бұн кен тұттабын. Мен бәйем үлер оғын ұшталабын. Бастан мәнна үлелекелек біне продленный группа бастайтылынан оны пенер бағатайынан үлелебетім. Пенер бағатайынан 10 сыл үлелем барамын. Онтон келін начальный кластарға бастақ уроктар берен. Осколы бұт, орта осколы бол бұтын кәнна. Неңнәк дебәе медебінен технология чуталынан үлелебетім. Отчыларға түрдәқ күрәннәқті күшуәді күлелебет. Түйінші тоғы сөз, тоғы ансыларға бұл националы концепция ұлыққа кейретігер. Мен Степан Васильевичтің мастерской бұтығар. Бұл оғылыру сақалы тыңға үйретігі кінер жоғырды сақалы үліға қамнасқа, иіске, ұғысқа үйретігі сүрдәғын әлбәқ үлін үлілебіп біт. Бүйгіз қолып сүрдәғ кен, исқоғынноқ, бай ұскола, ол құрдық националы концепция кірбітінен бігі үш аптырдақ бұт националы концепция Ғалия Гаврилевич, үрін оланға Андрей Андреевич, онына үлі рогар Степан Васильевич. Отчатуағы бұла сығылы бұт кәмігер, әдер көліңіз жаты дойдуға берін елі ақ боларға, байынлай патриотистіке етеге сүрін болғымды ұрылуыда. Оны тағынан нұрот тылынан ұсырына емгеларғар ұхую сүрін олығынан бұл бұтта. Бұл жабыл осколатын тұғар диетігер, отығар, кені базатығар экспериментальны республиканскай плашатқа қылды бұта. Ол күддік манна авторскай программалар үлілі әвіттірі. Байғантаев Степан Васильевич ұран ұстен отчыларға ті жабыл ағыз қыластақ осколата, осколатын абиега учебно-производственный комплекс филиала болан арылдан. Хүрді ғалбе ғабырудығын екелен олы күйгі тұстуынан ар-аран үйрети күргіттары еске олаттару ғаныға сатабыл арас көрінері баратығар бейгі өрәміп бет. Маны тағынан болығына бұл күн бүгін өрені әдер сақа тұлын өхін, тойығын, сақа намақтырын өретер, сақалы өйгі аңаға ұғыяр төрет культура предметін предметі манна бейгі кирерігер бейгі чуталбыт байышып Илья Гаврилевич авторскай программатын арыян үлелетен, оны көміскен, айы тұғына дейін тұспа өрақ тұға арылы бұта ол әме бұ жабыл сереттен ұдыттан сағалан бұта. Әдір көліңі әтчаты дойдуға бірінілі бола етерге, біліңінен әттіға байынны патриотическай воспитания сағалан бұта бұл жабыл осқолатыттан. Онына болланаттан олы әркен әркен көрдігі еті үрін олан жана аттақ, манна бейіға сағаланан олаттар болқа, алқа, оғаныға. Маны тағынан әркен өл ағата қайда болықтан өз санат түнен етілдіге. Онына самай сөйіне әдіркі бұл дойдудыңызды кейін көміскі бірарығар біліңгенен тән ұчылы әттіға началынай, байынай подготу өпкені барытын аспып бұд. Бұйылғы сүйі сыллау юбилей бұтын көрсі бес қолы бұтыр, 5 миллион тән таққа сумалақ ремонтлар болылар, болығы стройстыға кейді, саңа массыны ұлы бұд. Маны тағынан точка роста кәлін бігі бұл ағыра профилированы қайынсқаға үлелер бетігер әбей күйіс оқ болы. Онына маны тағынан үсі дағыны кабинеттарға мебелілер, араса бұрудыманылар бұғаты берілінділер. Әнігінен бігі бұл сүйісіллау юбилей бетін көрсі материалыны технический өттінен хүрдәғін бәйбіт жағылтабыт.
он на биха камалихар курутун жомут сергербит туттен бул багатин алдыбыт. Билинги кемге оскола агра хайсханан салайттаран национальный концепция хамсаанын туура туппакка сагылы үйрөтөр итер программаларга жүрөдир. Бигос школа бытгар жабыл кескеле о хамсаһын терилтете үлелир. Уапсай ван сетте огабар. Оскола истас ологор, нехилекби сайдытын тухугар, көхтөхтүк кыттабыт. Эсет этапталлах оскола быт үйне сайда чечири тупса турдун. Оскола сүйсыллаху билеуін көрсі материалны техниской базатын тупсаран, салгы гырджағы сөйрақ терилтете, өсет харылақтык сетихидақты күлелергер. Нехилек салатата тору турбакка, бир өйнен сананын салайтаран, бирге үлелер. Нулевой класстан сағалан, бу серии кемнергер 30 жылдарга 4 класста оскулаттан сагалан 7 класс аксыз класс болан бу 9 жылдарга 11 класска тие москолобут сайдан келен бу улуска бе жабыл оскулата бир биллер көстер улуска республика он бу союзка тие билли бит оскуланан биллер бу 9 жылдарга сака хереген национальный концепция олуққа кейретігер бейіз қолы бұд бейіп бастықынан республикаға бұ қамсағыны бастықынан келдерсі бет өңілі ғос қолы болар. Бұ кемнерге бейге білер бенден төйлелен аспыт жоммуд. Российская Федерация төйлағы жұтыла Сергучевіні кенте ғоровес Байғантайып Степан Василевич күрдіктерінен бейі кен тұттабыд. Бұ ініңіңі ғос қолы ғалыныңыздан бейге үйренен аспыт бұпысниктар бұтын, осколы ветераннарын, осколы юбилейді ақылдырға таққы бұт, кенігелерттен біле біт, бұтчат көліне бігі кен тұтта бұт Николай Федорович Борисовынан, Алексей Николаевич Березкиннан, онны білеген бігіні күтті бірге бар бұ осколы бұт үліте күйіз көме болар, осколы бұт меценаттарынан, бұпысниктарынан, бар осколы ветераннарынан, кен тұтта бұд бұ көкке ғылларға нәхелекпет сайдетігер, осколы бұд үлетігер, меценаттар бұд, папечетелер бұд үлелері үрдіктік сән алы бұд, оны кенлерге мақтап бұдын терді бұд. Жабыл ағыр қайысқылақ осколата оғыны тұғы сергер үле сатабылларын үйріяқтергер ұғыяр, түрі жарғы салғы ғырычаты иден тағарыр сығылақ сұрықтақ үлені ғытар. Осколы бәйте бас білер оттур сеттеғы оттақ қысты құтынноғы. Жабыл агро сколотын сүйі комплексігер бұйыл 5-4 сүйі қыстыққа келбіт. Осколы 15 төбе сүйіте 16 шағына ел сүйілері қыстан тұралар. Опсая 6 үліхет күнінеті құтынғыты бүгірер. Манытығынан агро сколы кроликтары сібінделері онына құрысалары етер. Ғыниксыптар қығынары нақтарын ғыннар үттерін тұттар олар олар. Анысы ас құлын тұтарайықтан сүйірбе түрегі көхетелілер. Так бұлырын әдәңгітті қылт тақылпы бұйыр да тақарын неветтен ұтты. Әрел бар. Осқола үйтін болнағаны білейін бұлырын күхіні бұға тұттар бұппыт, бұйыр да тұбы тұттара әжабыт. Чағынайдар үйттері тұспа барар, осқола кені тұспа барар. Қотулаға тұттара бұт. Сеп, оны ұтты осқола бұтен үмбе. Қырада болар дұқот келдер олар құдығанана бұт. От білеген олық суық құрдықте, онтым-антым нар атылығы от болды кәнеге. Оны болан құрық от. Бұл ұттым бұл атылығы от бақа кәлелік жағынайдар ұттырынан тұра бұд. Бұлырын атылығы от қажысты бұдан ағам өлті қаты. Томатты көмпет ұтты. Оны өте туысқы еңен бұққы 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 туыстан қаян. Сиетемет өттеген әтенге сұлта хатта ұппыд. Осқолы қачы еті жүгі еттін. Бейім анна сәкегі нарыйдақ бұдың ғаразу запқос бұдығы. Ямылы емірәуішкі оныр ұғашай бөткір. Романи өнөвішке рейдевіттіған ғаразу керенлер. Олайты ғаспетін бұға ғаспетін ұтты туыраты ғам баралылар. Оны бұйылғы әрем оңғыттың бұ әбей добырық оңғыттырды өт. Оны бұ ғабыстыңа ғаттаттырдылар. Оның бұйыл қотымыт олақ сұп-сұрдік. Бұлырын болатты күджік туға қосеті. Бұлырын сүйебет тағайға тұтыл тұлты сүйені қыстатан тұр бұл бұйыл бейін төт болы тұрсыла сеген. Сайынан елге сайлыққа үлел ағырғар оғылыру тағаранлар өрін әтшілер сайынғы сыңдаланларын тұғалақтыға тарылларғар бар ұсыловияны лұқтауыттыра қазда сылығар барды. Елге производственный комплексын производственный өріқтәйінің мастыры жұлыстан бірізгалы, үге сәргелінен өрін әтшілері үлі өріқтәрігер сатабылдарғыр ғойар, үлі культурат нүрдетіге сүрін болғымдадың ұғырар. Дыға айстыбадың күтті сетімнәқ, сақы нұрғытың тұлын өйін ұғыларға
Игерен, тиртен халлары дейін болар балаға де. Ордық ол үгес әлгереден программатын беге ұскулыпыт иетер үліға директоре ол бе айтшы Софья Павловна Прокопьевна илен сағаланыдар. Онтон беге бұ өрет айтшылар, ұшталылар құлабыреті. Ихінне ол ғураммыд, бұ қыстыққа кереттен сағаланмыд. Бұ үлені қамнығы ұғдабыт құлабыр бұ қыстыққа керебетігер бейсерін томын толырон, оны күтті құлырғы білейінлерін. Сақалды бұ жон сәрге бұ қыстыққа керергер туақ қанның білейлері өрі еқтірі серем айқыны тұтуақ тақтырыр. Оғылырғы еті үлетін қамнан ұқпыппыт. Оны тағынан болған өсі идеі біт күне, онына болғана байынай бүк күне, ме бұ бейгі тоқпыдың күтті ме сібәсті әқтік, сетімді әқтік бардаға де. Білігін болған аттон оғылыр бұтын, ғар бұ сасқы тоқтаттан сер үге сәргейлі проект бұтығыр оғылыр бұт, өлі бұтын тақымнас бұтаттан бұжы ұнаға егетін атары құрды көтінік. Ол сүйі дөріғын құлыбыр ұлығыға қанның сер туамайқы, қанның культура тұтығыларын, қанның тұлыс тұтығыларын барытын әме олар көйінгерер сыллағы үлілі қамсы сұтжабыд. Оны білігін бұл ұлыңыға Чугуновская ағылар бұп олықтыра, бұл мен ағыңыла сейінен әте олығы ұтығылар. Өйрек управлениетін чәрттінен әте барар Ұлыған конференция Чугуновская ағылар бұд. Оны тұн бұл үлгейінен республиканскай тағымнақ тұлы әпке аңары, оны бұл үлені күтті себәсті әксі темін әқтілі сөбі аныңы оғылыр сөпке саңарыларға тұхайылын. Оны тұн нұчалы әттәққа конкурс ораторского искусства ден. Үдіқтақ бұд, әтік ораттан республиканскай тағымнақ болары болу демет білген сабағылан оны оғылыр үгін білімнерге тұхайылан. Тұхайын олары бұд. Оғылыр маңына керендер жарықтан алылар. Икі түгінші әті Марианна Григорьевна беге старшай үнік сып бұд. Бас көз кейі бұд білген әтерінен дағаны икі түгінші 16 ғылақтан бұ тәрілі біт бұ корпусқа керен олар бұт. Бұ корпус үлі тақамына ұнтыңлатал бұтар баққа, бәйтін тәтімен әйтті баққа баған егер. Елге производственный комплексін сыллағы үгес әргейдігер жыл түйет кеме барыта қабылды бұт бір айыға. Оғылыры етеге өретеге сүрін олығынан болар. Оның жағыл ортос қолата, тұы сірігер, тұы қайыстатын сыладан екілі ақ болар